Yog koj sib dib dab tsi luaj qhov zeb ko na. Ib tsoom phooj ywg na, tam sim no wb niam txiv tuaj yos qos pob zeb, twb yog tias wb pom ib lub loj heev li na, ntshe yuav muaj li os kaum ntau lus 20 lus ntawd. Haj nyob qhov zeb no wb tseem daw os, es saib daw saib li cas na. Loj heev li os ntxhais niam os. Txiav tso hmab tso na. Tso hmab luaj li no na. Hmab loj heev li. Pob zeb thaiv tes. Thaiv li os. Nyom rau. Muaj xov thaj cas dej tsis tau los li ne. Tau xwb. Muab txuas hlais ko tw rau thiaj tsub tau los. Ib lub me ib lub loj puas yog? Ntais hlo los lub. Lub no na cov phooj ywg na. Lub no mas ntshe yuav muaj yog peb lus peb lus li. Lub no, peb lus li. Lub loj loj no mas heev. Pob zeb no neeg tsis tau li. Muab tas nyom thiab. Nyom txoj hlua ko tes. Tau xwb mas. Khwv npaum no ne, cov phooj ywg ne. Tau os. Tau xwb. Loj heev li xwb. Nkhav qhov zeb tib lub. Loj heev cov phooj ywg na. Lub no mas ntshe yuav muaj nyog rau xya lus 10 lus, 17 lus ntawd na lub no na. Loj heev na. Nqa no na. Hnyav heev, loj heev. Wb muaj ib hmab no xwb tab mas nws xya me nyuam coob heev li, txoj hmab loj loj tes nws xya me nyuam ntau ntau heev ntawm cov. Nws xya me nyuam ntau ntau heev ntawm no ces wb muab tau ib tug maum laus thiab ib co me nyuam tso tim kawm no, ib pheej kawm me nyuam ho tau ib tug maum laus thiab ib sab thiab. Tais hauv qhov zeb no. Cov ib ntsis ib niam txiv mus yos qhov twg no los wb ho yees rau peb xauj thiab. Ib ntsis wb yuav mus tsev seb tau npaum li cas no los wb mam yees rau peb xauj thiab nawb. Hnub no ces kuv tus me ntxhais ntsab na, nws los tsev ces nws los zov kuv tus me ntxhais yau tes no su tag kuv tus txiv tsev wb rov qab tuaj muab qos dhau kiab ces yuav mus ua teb lauj. Muab, cov me nyuam ko tes zoo nkauj kawg. Lub no na, lub ko tej uas muaj plaub lus tej. Plaub lus no cov phooj ywg. Cov me me lub no na. Cov me nyuam ne, cov ncau ntawm cov hmab. Ho cov no tes cov ntais ntais no tes cov nyob hauv qhov zeb es nyom, nyom thiaj ntais no cov phooj ywg na. Muab cov me ntim tso. Muab tau maum loj tso hauv kawm gaj los yog. Tab muab cov me tso qab mam muab kaum maum tso ncauj no ne. Tej no na, pob zeb pob tsuas. Pob zeb pob tsuas siab siab heev kawg li os. Tsis txaus tau luag li. Nyob puag saum roob tsuas li no xwb. Tej roob zeb roob tsuas no mas siab tiag tiag li os. Siab tshaj plaws li. Ib nce nto plaws puag saum roob tsuas lawm ne cov phooj ywg na. Siab heev, qhov ntuj qhov tej no pawg lug dub vog. Tus txiv tsev wb, wb rau tau hmab no mas tau ntau heev yom. Ab, txhob muab txhij txhij pov tseg mas khuv xim os. Hmab no mas nws muaj ob lub maum laus lawm. Nws txoj hmab loj loj heev ces nws ua ob lub maum laus ces li no ces nws haj tseem. Tam sim no wb ev tag los, wb ev tag los ntau ntau heev kawg li. Ob peb lub maum laus loj heev li os. Cov maum laus loj loj no mas wb muab saum roob zeb, Hmoob muab muab tag lawm tab mas tshuav ib co maum laus loj loj. Lub no mas loj heev li lawm tab sis mas dov saum roob zeb los tes, ub, hnyav tiag tiag. Loj heev li lub no na tab sis mas dov saum roob zeb los tes tawg ib sab lawm. Muab tau ntau heev li thiab. Tam sim no tes wb yuav thau los mus tsev lawm. Tshav kub heev li. Lub maum loj loj mas txhob tawg ib sab mas ev tsis tau los, hnyav tiag tiag. Tab dov saud los tes tawg ib sab. Ntau xwb na. Khwv tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg. Tshav tshav ntuj kawg tsis tau mus cog pob kws, tsis tau cog qos ntoo teb pib los tsis tau txwv nyuj txwv twm thiaj li hais tias nyob los nyob khoob xwb es mus yos seb puas tau tej hnab coj los muag es ho tau yuav zaub tej tso cov me nyuam noj thiab no. Pib tej twm no es niaj hnub niaj hmo tso tua ib pab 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 li no xwb es thaum twg thiaj li mam tau teb ua. Twb tsis txwv nyuj txwv twm li as pib na. Ntim kiag.